Ti surat ni San Pablo kinni Filemon. Patgen mi a Filemon agayem ken katrabahuan mi. Sapay kuma tadda kada kayo ti parabor kental na nga aggapu iti Dios nga Ama tayo ken ni Apo Hesukristo. Agpaay daytoy a surat kinka. Kadagiti kameng ti iglesia nga agigimong iti balay mo. Kastamot kini Apia akabsat tayo a babae ken ni Arkipo akadwami a soldado ni Kristo. Da kami tinagsurat ni Timoteo akabsat tayo iti pamati ken siak ni Pablo a balod may gapo kin ni Kristo Jesus. Kabsat a Filemon, jakliwayan ti agyaman iti Dios ket ibabaet ka tunggal agkararagak. Tamadamdamag ko ti ayat mo kadagiti amin at tao ti Dios, kastamet ti pammatim ken ni Apo Jesus. Ikararag ko at ipanaglalangen tayo iti pammati, agbunga kuma iti naununeg pay apan nakaawat kadagiti amin a bendisyon nga adda kada tayo, iti panagbiag tayo kin ni Kristo. Pinaragsak ken pinarigtanak ti ayat mo, ingungutek akabsat. Pinaragsak mo dagiti amin at tao ti Dios. Kas kabsat mo kin ni Kristo, agturidak amang bilin ken ka iti rumbeng nga aramidam. Ngem gapo ta napateg ka kanyak, kay kayat ko ti agpakpakaasikin ka. Aramidek daytoy nupay siyak ni Pablo may saak apan nakabagi ni Kristo Jesus, ken agdamamot abalod gapo ken kuana. Agdawatak nga rod ken ka gapo ken ni Onesimo nga anak ko ken ni Kristo. Takabayatan ti kaddak iti pagbaludan, nagbalinak apan nakaamana iti pan nakainaig mi ken ni Kristo. Awan idi ti sirserbi ni Onesimo ken ka, ngem ita makatulungan kadata. Pagsublikon ken ka ni Onesimo nga ikuyog na daytoy puso. Kayat ko kuma amakipagyan pay kanyak ditoy, bayat ti pan nakaibalod ko, gapo iti ibanghilyo, tapno iso ti sunom at tumulong kanyak. No pay kasta, di kapilitan at tumulong kanyak. No di kat kayat ko kuma nga aramidem daytoy nga agubog itinakem mo. Isot gapuna, adyak aramiden ti anyaman no di ka umanamong. Nalabit ngay madayukin ka ni Onesimo iti apagbiit, tapno agsublimot langking ka iti agnanayon. Ket itan, saan laengen akas tagabo, no di ket nangat nga tupay ngem tagabo. Maysan a napateg akabsat ken ni Kristo. Napateg unay kanya, ket ad-addapay kuma ti panangipateg mo kenkwana, akas tao itan, takabsat mo iti Apo. No ibilang nakmetla akadwam, awatem nga rod ti isusubli ni Onesimo kenka, akas iti panangawat mo kumakanya. No addabasol wenno utang na kenka, siyakto ti singirem. Kitaem, siyak a mismo ti agsurat ken agfirma iti daytoy. Siyak ni Pablo, agbayad aktukin ka. Saanen a masapol nga ipalagip ko kinka nga utang mo kanyak day tabiyag mo. Isot gapuna kabsat ko, apat gam kadidaytoy dawat ko, ket ipagpagapom iti Apo. Kasmay sa akabsat kin ni Kristo, paragsaken nakkadi. Bayat ti panangisurat ko iti daytoy, kapkap nikak apat gam to daytoy adawat ko. Kinapudno na, amok nga aramidem to tinasursurukpay ngem ti dawat ko. May sapay, tila mabalin ngay saganaan nak iti kwarto apagyanak, mangnamnamaak nga ipangag to ti Diyos dagiti karkararagyo amin, ket pagsublin nakto kada kayo. Kumusta kayo kano kuna ni Epafras akadwak diti pagbaludan gapo ken ni Kristo Jesus. Agpakumustamet dagiti katrabahuak, da Marcos, Aristarco, Dimas ken Lucas. Sapay kuma, taadda kada kayo amin ti parabor ni Apo Hesukristo.